Tampan dan pemberani, inilah gelar yang layak diberikan oleh pria yang tak mengenal rasa takut ini. Bagaimana tidak, ada sesosok hantu yang hendak menakuti pria ini ketika dirinya sedang pup di kamar mandi. Coba kalian dengar video ini, suara desana hantu yang hendak menakuti pria ini. Oh no! Mendengar suara tersebut, pria ini pun menjadi kesal ketika mengetahui BAB-nya yang malah naik ke lubang knalpot lagi. Sontak saja, pria ini pun langsung menghampiri sumber suara tersebut. Dikira cupu, ternyata suhu. Pria ini malah membawa sebuah kursi untuk memberikan pelajaran ke hantu yang sudah mengganggunya.